Андрей Наговицын экзаменлы дасяське. Калыкез уже интыянъя центре со Карсашур гуртысь вуиз. Азьло воргорон етӥн сэстон заводын тыршиз, табере ужтэк кылиз. Заводэ мед басьтозы шуыса, Андрейлы бадӟым машинаез нуллон праволы дышетсконо луиз. Куронэныз уже интыянъя центре вазиськиз. Вань пичи тракторъёслы право, но кулэ табере бадӟымезлы ини. Бадӟым трактор сёто мыным. Мыно отчы ик бен ужан, но заводэ. Андрей сяна, Шарканысь уже интыянъя центре таяз аре 100 пала адямиос вазиськизы. Татысь ӧнерчиослэн верамзыя, тросэз воргоронъёс охранниклы но трактористлы дышетскыны мылкыд каро, нош кышномуртъёс поварлы но парикмахерлы. Кӧня ке ар талэсь азьло адямиос дышетсконзэс гурт удысэн герӟало вал ке, али тросэз ужаны городэ интыяськыны тыршо. Озьы ик азьвыл тросэз асьсэ ужзэс усьтыны турто вал. Азьлогес аръёсы тросгес дышетӥськом вал на самозанятость. Дышетско вал сыӵе профессиослы, например, парикмахеръёс туж трос дышетскизы, самозанятость. Вал сыӵе даже курсъёс, дышетскизы на предпринимательство. Али сыӵе курсъёс ӧвӧл ни, азьвыл сыӵе курсъёс вал. Предпринимательёслы дышетӥзы, дышетӥзы, кызьы индивидуальной предпринимательской деятельностьсэс нуны. Шаркан ёросысь уже интыянъя центре пӧртэм калык лыктэ. Нырысь ик ӧнерчиос котькудӥныз нимысьтыз эскерон тест ортчыто. Собере ини тужгес тупась ӧнерлы дышетскыны ӵекто. Организациямы пыр дышетскы, ваньмыз дышетско бесплатно, дунтэк дышетско. Малы ке шуоно, законъя, кин султэ безработной луыса учётэ, соослэн ваньзылэн сыӵе вань правозы дышетскыны выль профессилы или вужзэ тупатыны, ӝутыны ӧжытак. Соин ик ваньмыз соос дышетско дунтэк. Со сяна ми ещё тыриськом на стипендия соослы. Дышетскемзэс йылпумъям бере центрысь ӧнерчиос интыяськыны но юртто. Али тросэз егит специалистъёс ас ӧнерзыя ужало ини. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.